Ingnam raikom saikhi atum pen thengpi arong ke-e lapen thengpi arong keron pon. Volongkom Aji FC atum pen chepatirpi ponsi kechengsi Football Championship kapado pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Niphai throksi arni Volongkom Aji FC atum pen chepatirpi ponsi kechengsi Football Championship kepado pon along EM Madhuram Lekthe, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron, Fishery Board Chairman Thengtom Rongpi, Bokolia Sports Association pathu aklam along Volongkom Aji FC atum pen chepatirpi ponsi kechengsi Football Championship kapado pon sonsi Bokolia Forest Football Clubs lapen Diphu Tiniali Football Club atumsi pathu ponlo. Lahin hin kethekser pen ajok natnat goal chepi pon longledetsi aphi thuke tie breaker pensi Diphu Tiniali Football Clubs atum pen pho lapen phli pen chepahai ponlo. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. Chepatirpi ponsi tournament, labangso football tournament kepi pon pini kechengsi arni lo. Labangso a-tournament along nelitum rapet Karbi Anglong Autonomous Council along Fishery Board a-chairman Pritom Rongpi akehai. Anparta nelitum rapet Municipal Board Bokolia Chairman Hemsing Teron akehai, Ward Commissioner Bijoy Hanse akehai, pen evang rapet nelitum dak Bokolia Sports Association along a-General Secretary lo, Bhavan Tokbi akehai. Anparta nelitum dak Langpher KCS Zone along amaiphu Kehai Timung akehai. Anparta nelitum pini dak vang rapet kethe keding atum, para ke kachinghon-ai pathu kecheng pen ho kejut an kangkrung kangsai dunji labangso referee kethe keding atum, anparta pupu a-team a-captain, team manager, lapen ke khela players kethe keding atum. Lasi Niphai throksi arni adap porphai throksi apor malom Bornija NH 39 atovarpi ariri lapen Arnam Langpi KCS asaihem along anparta Madhuram Terang arong along thengpi arong ke-e ajaimek kedeng pon. Bangso thengpi ke-e ajaimek kedeng pon along kejapon Deopani Beat Officer Rajesh Lekthe lapen arisangho atum cherapdun. Arnam Langpi KCS havar amei pen Samson Ingti meiphu, Joyram Teron chunbang, Buson Rongpi rong asar, Rajesh Terang, Rajesh Teron, Khogen Rongphar, Jeltuson Terang, pherangke News 7 North East Arnam Langpi atum cherap chetudunsi bangso thengpi ke-e ajaimek mesen pen pachun pon. Arnam Langpi pen nangkelo birta Porsuram Terang, News Desk Report, Pei News.